Sorry tamo diri sa red crop mga kananay, nindot kaayo view. Na. Diha dapita suba. Ayo dia. Kanindot sa mga mais. Kanindot sa mga panom. Iso ta diri dapita mga kananay. Diha ang suba. Maunay suba, ang suba. Dako kayo, wow. Pagkahangin-hangin, fresh air mga kananay. Fresh air kaayo diri mga kananay. Oh, gikan mi nagpa-enroll ni bunso dayon. Nakaagi mi diri, nagpahangin-hangin sa mi diri dapin suba. Dito kayo view, mais, may purple nga mais. Nalang bibit-bit akong sinilas kay lapo kaya mong giagian. Mga maisan among giagian. Na wow. Wow, mais purple. Purple nga mais. Wow. Wow kaayo ang mga purple. Tanaw lang ta ilang mais. Tingin lami pagkanindot diri. May kawayan. May sakang kay mga tanom diri dapin. Hangin pa jud. Nindot kayo. You overlooking kayo mga kananay. Overlooking.